Mbuo deic-bung lungh ndiev yietc zuangx Iu-Mienh aac, muoz-doic duqv ba'lenh duqv njien-youh duqv baengh orn oc. Ih hnoi nyei 11 hlaax 16, 2025. Mbuo nyei jiex zaangv hnoi lorh, muz yienh hnoi, wuov yienh zeiz hnyangx. Yie koi norm hmien fangx hietv naaiv bun deic-bung lungh ndiev ba'lenh yietc zuangx mbuo nyei Iu-Mienh cien-ceqv muoz-doic ba'lenh ga'yie mangc oc. Yie mbuo nyei mienh waac mv haih gorngv liaqv gan jiex zei waac gorngv zoux norm video naaiv daaih bun deic-bung lungh ndiev mienh mangc, mbuo mingh taux haaix, mbuo ziux taux haaix, bun mienh mangc hiuv duqv yie zoux haaix nyungc gong, hiuv duqv ih hnoi yie mingh haaix zoux haaix naaiv gong, mbuo ba'lenh gan jienv yie mangc jienv mingh. Mv haih gorngv haaix naaiv coqv hoqc gorngv daaih ngaengc ngapc ngunv, mbuo zuqc zuqc ga'yie muangx aqv oc. Yiem naaiv yietc gorx cuotv seix hlo daaih, cuotv seix hlo daaih mingh zoux duqv gong, mingh nyiec duqv haaix naaiv aqv. Daaih yietc liuz daaih haiz zoux nyungc gong hnangv, mingh gaeqv dungz miev, yietv taux dongh mv maaih miev nyanc, mv maaih haaix naaiv uix, mingh gaeqv dungz miev. Yietv taux doh haac naaiv yaac mingh cuotv cun wuov deix caamx yaac ganh gaeqv nyungc miev, maaih deix mbuo njiec ndau la'aiv gaeqv wuov nangv la'hnaangx dorngx yietc gorx fih ndaangc wuov gaeqv dungz miev jienv. Mv gorn naaiv njiec naaiv la'aiv dongh cuotv cun wuov deix caamx gaeqv nangv, mv deix caamx doh haac gaeqv naaiv si gauh tong. Hnoi-hnoi, hnoi-hnoi ziouc, yietc hnoi zoux jiex yietc hnoi, yietc hnyangx zoux jiex yietc hnyangx. Liaav zoux duqv lui guinh wuov nyungc gong hnangv. Liaav daaih faaux liangx, faaux liangx, faaux zorng, faaux lomc, gaeqv miev gaeqv zaangh, zoux lingh zoux ndeic nyanc hnangv, daaih haih zoux haaix nyungc. Mienh yietc hnyangx tiuv jienv mingh, yietc hnyangx gox deix, yietc hnyangx gox deix aqv. Naaiv gong daaih yietc liuz yietc seix daaih mv haih tiuv yiem naaiv jiex nyei gemh hlang ndiev naaiv, yie jiex nyei mbuo Iu-Mienh naaiv. Liaav yiem wuov jiex mbong zaangc gemh ndiev, lopc zaangc mienh dongh ziouv se ziouv, yietc ziouv yietc heuc mv haiz yietc ziouv, mingh haaix ndau daaih yietc dauh yietc ndeic yietc norm dorngx. Zoux gong daaih hnoi-hnoi, hnoi ziouc zoux, hnoi-hnoi, hnoi ziouc zuqc gaeqv miev uix dungz. Mv deix caux doh haaix gaeqv miev uix dungz, gaeqv zaangh lo haaix deix, mv haih zoux haaix nyungc gong, mv haih zoux haaix naaiv. Dungz camv lo yaac gaeqv yietc nzunc feix hmz ziepc jaan yaac gaeqv duqv i buo hnoi, i dungz zoqc lo se gaeqv yietc nzunc, gaeqv duqv camv lo feix hmz ziepc jaan nyei yaac gaeqv duqv biaa biaa hnoi. Hnangv dungz caux dauh lo nyei yaac gaeqv duqv hnoi i hnoi hnangv. Yie mv maaih camv, yie maaih nduqc biaa dauh dungz hnangv, faix nyei guanh. Ba'lenh uix naaiv dungz miev hnangv, daaih maiv haaix nyungc uix. Daaih mv hiuv duqv haih lorz duqv haaix naaiv uix, mbuo mv zuqc bieqc naaiv lomc gaeqv miev. Daaih hnoi-hnoi zuqc bieqc lomc gaeqv miev uix dungz. Hnamv mbuo deic-bung lungh ndiev muoz-doic ni, ih zanc se ba'lenh yiem mbong zaangc se haih tiuv duqv goiv hnangv yie mbuo nor fai mv zuqc zoux nyungc gong fai naaiv doh haaix mv zuqc gaeqv miev, mv zuqc gaeqv zaangh nyei fai oc. Yiem naaiv daaih mienh yietc hnoi haiz hnyangx haiz tiuv jienv mingh nyei gong daaih mv haih tiuv, hnyangx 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 daaih zoux jienv wuov nyungc, da'liaav dongh wuov nyungc gong zoux hnangv. Daaih hnoi-hnoi hnoi zuqc zoux jienv nyungc gong mingh hnangv. Duih mbiungc mbuo naaiv oix mouc maengh maengh wuov. Ih hnoi se mv duih mbiungc aqv, a'hnoi duih mbiungc sorc sorc. Ih hnoi mv duih mbiungc gunv oix mouc maiv maengh. Mangc mv buatc haaix ndau. Yie mbuo naaiv deic-bung wuov geh zien ziux daaih hnangv doic njiec aqv, deic-bung mienh muoz-doic nyei deic-bung oc. Mv gunv se daaih ziangh yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc hlaax jiex yietc hlaax, yietc hnyangx jiex yietc hnyangx. Yietc hnyangx se duqv tiuv duqv jiex camv yietc norm hnyangx aqv. Zoux duqv hnangv wuov nor hnangv. Da'liaav duqv wuov nyungc gong zoux hnangv. Dengv haih tiuv duqv benx haaix nyungc gong zoux. Mbuo butv lenv yie nyei ziux taux naaiv liuz oc, mbuo butv lenv yietc zuangx Iu-Mienh muoz-doic duqv njien-youh duqv baengh orn oc. Mbuo haih zoux duqv haaix nyungc yaac mbuox deix yie, yaac ganh goiv tiuv mv zuqc zoux naaiv nyungc gong oc. Yie dangh haih zoux haaix nyungc deix liaauv dongh wuov nyungc gong zoux hnangv. Buangh mbuo butv lenv yietc zuangx muoz-doic duqv baengh orn duqv njien-youh oc.